Dyma chi fryd cigog a siapus sef y Beltex, Cai Davies. Nawr mae'r bryd yma, sef y Beltex, yn hynod boblogaidd pan mae'n dod i'n ffeiri gaeaf ni. Ie, mae fel ti'n gweud bryd cigog, mae bodybuilder y diwydiant. Falle bod nhw bach yn llai o seis o ran pwysau yn gyffredinol, ond maen nhw yn llawn cig. A na bydd yw i diwydiant wedi cael ei pwysleisio arno, rili yw cynnyrchu'r cig na trwy'r loen a lawr dros y corter ôl hefyd. Bod un fach, mae'n sicr yn ddigon, achos coesau byr, ond ffram a wedyn cig yn wir ystyr y gair. Mae'r llawnder dros y corff ag ar y goes. Edrych ar y coesau ôl yma. Ie, coesau yn bwysig iawn. Dim gymaint i'r cigydd, ond mae rhaid nhw fyw a mae rhaid nhw gallu cyrraedd porfa dros y ceau i gyd a mae rhaid nhw gael y coesau gyrraedd yna. A ni'n gweld mae yna rhyw fath o wad y Beltex wedi bod yn rhan fwyaf o'r rwy'n sydd wedi ennill y ffeiri dros y wlad yn ddiweddar. Oes, rhain yw'r bodybuilders, yr diwydiant oen fi'n credu. Mae rhain yn grif o'r rhan, mae rhain yn ideal i'r bwcher, llawn cig. Sy'n croesi'n dda hefyd, i fod yn onest. Mae pobl yn defnyddio nhw fel Defaid Magi hefyd. Ni'n gweld y beirniad nawr yn camu at bar pwerus tu hwnt oedd o Richard a Jamie German o Henffordd Cai. Ie, doi frawd ifanc sydd wedi cael llwyddiant yr ethrolau ni. Wedi ennill yn yr Agri Expo lan yn Carlisle. A dyma'r par? A dyma'r par a hefyd wedi llwyddo gyda nhw yn yr English Winter Fair hefyd. So, wedi cael blwyddyn dda. Dyn ni'n tybio falle, os gallen nhw ennill y dosbarth hyn, newn nhw ymlaen yr holl ffordd fan hyn hefyd. Mae pawb sydd yn y cylch yma yn gwybod sy'n mae trimio, mae'n grefft anhygoel, ond dyma chi bar sydd wedi cael ei trimio yn ragorol. Bydden ni bron y bore mynd mor bell a gweud y par gorau sydd wedi cael ei trimio o gorau? Ie, bydden ni'n cytuno o ti fyna. A maen nhw wedi cael athro da hefyd. Mae Robin Slade wedi mynd ar boes yn ers bod nhw'n ifanc. A wedi dangos nhw, bydden ni'n tybio popeth maen nhw'n gwybod. So ni ddim falle bod wedi cadw ambell i tric iddi hunan, ond mae wedi dangos rhan fwyaf iddyn nhw. A mae'n dda i weld ddau mor ifanc, mor frwdfrydig yn gwneud y math yma o waith. Ydy, mae'n neis gweld y gwad ifanc yn dod mewn i'r cylch i ddangos. Mae rhai hyn o'n ifancach nhw yma, fi'n credu hefyd, a dyma'r dyfodol i'r diwydiant. Heb y pobl ifanc yma, le fydd amaethyddol fydd ddim yn siŵr. Ond fel ych chi'n gweud, mae'r par na, fi'n credu bod bob blewyn yn ei le na. Fi'n credu fydd angen par da iawn i o ran be fi'n gweld i curo'r hynna, ond eto gyd, dyn ni ddim yn gallu pwyso ar yno, dyn ni ddim yn gallu gweld o'r tu allan. Mae'n syndod yn dweud, mae'n dipyn o wirth, y gwerth i chi yn gallu ychwanegu i ddafad, i oen, i fystach, i heffer, beth bynnag yw mond wrth i trimio nhw eu paratoi nhw'n iawn. Oes, os ti'n flew na, ti'n gallu newid siapu'n hollol, ti'n gallu corto bob nam sydd ar yr oen neu'r fystach. Heblaw bod ti'n teimlo'r oen ma, ti'n methu gweud beth sydd yn ennill. Ond fel un sy'n cadw Texas, Cai, pan chi'n dangos rhain yn y sioe i'r haf, chi'n methu a'i trimio nhw o gwbl, achos dyna rhan o'r unwydder bryd? Ie, fel ti'n gweud, mae fe yn y reolau'r bryd bod dim gwella cael twtio'n agos. Mae pob gwendid sy'n yn yr ynifel yn cael ei ddangos, sy'n jyst yn rhoi fwy o bwysau arno ti i fagu rhywbeth sy'n hollol gywir. Top da, tîn da, phopeth arall yn ganol hefyd. A dyna ni, iawn. 15 par fan hyn yn y ras, y nosbarth y Beltex, y brydau cyfandirol. Fe gawn ni weld pwy fydd yn mynd â hi yn hwyrach mlaen. Yn aml iawn yn ein ffeiri ni, mae gwad y Beltex yn cyrraedd y brig yn ein cystadlaethau ni. A dyma ni, y nosbarth y Beltex yn ffeiri a Cymru. Cai, mae'r ffefryn, Jamie a Richard German ar y brig ar hyn o bryd. Odyn, maen nhw'n yn ble maen nhw'n moyn bod ar hyn o bryd, fel ti'n gweud. A mae tipyn o wad Beltex prif tu ôl i rein o ran... Y brido? Ie, mae tycu y ddoi hwrdd hyn wedi costi 60,000 i deulu'r tipet o Wilodge, a mae wedi talu ffordd nawr hefyd. A dyna ni! Rhaid wedi ennill pencampwr yr Agri Expo, pencampwr Ffeiri a Lloegr, a nawr yn ennill dosbarth y Beltex fan hyn yn Ffeiri a Cymru. Cytuno, Elin? Do, fe ni'n sefyll mas o'r dechrau pryd ydyn nhw mewn i'r ring ma. Llawn eiddiannol, a wi yn credu fydd rhain yn tipyn o cystadleuaeth yn yr brig. Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau.
Na i rhithro draw yn gyflym iawn i gael sgwrs gyda'r ddau ifanc sydd yn gweithio mor galed. Wowee! Congratulations! You were the favourites to win because these have done pretty well so far. Yeah, these are English Winter Fair Supreme Champions, so big hopes from tomorrow. And these have got good breeding behind them as well. Yeah, they're Hackney father, and then there's out of a pedigree Beltex ewe, so from the Freckledon flock. So. Were you nervous being the favourites in that class? Not really. We've done it enough now to know what's coming. Like, so we just stay calm. But this is only your second Welsh Winter Fair. Yeah, we've been second year, but we've been doing it 5 years now with Robin Slade, so we've got a bit of experience under our belt. So good teacher. Yeah. Llangyfriadau mawr iawn i chi, da iawn.